Mga buhay, nilayo. Saan napupuutan ti 62 taw nangagtagiko ka iti daytoy a grocery store iti Sitio Turod South agtangaw Bangged ana itaray gayamen ti cellphone da. Iti ala ti CCTV makita ti maysa a lalaki ang nakasuot ti balaklava iti sangwanan ti counter as saan ang makaidna. Sumagmamanulaing a kanito adda ginawat na iti uneg ti counter. Iti maysa nga ala ti CCTV makita a cellphone ti ginawat ti lalaki. Istorya tagtagi kuka ken naira nangagbanbantay ti pagtaglakwan ani Jean. Ti lalaki ti munan ana pa naglako ti lighter iti pesto da iti bigat kalman Hulye 23. At dahil may ma'am nag-i-offer nga aglakot ti lighter. Tatanti ko nak, adu mo ti lighter nga lako minakong unak. Idi ko nakata-adder tayo di rimwaran. Siyam agsel-sel po namin di baban at rimwar mo tanta kadaw yan na aming umay aglakod to'y. Nuhang kami gumatang pumanaw dan. Nagkampante amot tanta muslim aming umaglakot nuhang ka gumatang. Pumanaw damutan. Saan na ang napuutan ang nagsubli ti lalaki ket iti dayta agundaway ti panangalan na ti cellphone. Apay nga hamunad lang, ma'am. Agtugtugawak ki ma'am nga bas-basaak na giti prayers di cellphone ko. Awam mo ti mga kung arin padek ti tao nga kwa ma'am nga simrekon tatay amukon rimwaren talaga rimwaren. Makumikom ti kadwanan ni Jean ang mga asikaso kadagiti lako da iti likod ken saan na anapansin ti lalaki. Naamiris na laeng nga awan ti cellphone dan idi adda agpalod pasado alas 10 ti bigat. Idi addo may agpalod ma'am mga 10 o'clock na dyan yun. Agbiro kami ma'am awam mo to malagip po sa CCTV kinita min idi mo nakakita amin. Mga niya oras ng may lalaki. 8:47. Saan dameten anak kontak ti cellphone, sipod alauna ti malem di kalman. Agbalor ti 7,000 pesos ti cellphone, aglinaon ti nasunok 2,000 pesos load, ken nagseserbi daytoy a reloader da. 12 tawen ti pesto dan, daytoy ti damo a mapukawan da ti cellphone, ken panagkita na, damo na a makasango ti lalaki. Panagkitak ma'am ko damdamo na ma'am dati nga may toy. Ta Muslim nga min hana kami una gijan to itaggijan at San Fernando. Nagkataon lang nga siya tinagbantay nga demay. Yung dati di pag-alalaan mi nga ti kakasjay, dagiti dadakpil nga truck ti pag-alalaan mi. Kada yung ma'am, service na. Kasla kalalaw ma'am. Iti ala ti CCTV iti ruwar ti pesto da, kalalaw ti service ti lalaki. Nai-report meten daytoy ti MPS Bangged, iti panagimbestigar da na amuan nga ambulant vendor ti lalaki ti Bangged at tubo ti Bulacan. Awan met ti record na iti pulisya iti Calabes. Nagkaroon lang siguro so na ti tsansa. Di makita na nakalikod dito makinbagyan ito cellphone kaya inala na mo ten. Ginundawayan na. Alikagumlaeng ti biktima ang maisubli ti napukaw kada kwada. Sinuman da nga nangala ko isubli na lata da kwan. Isubli na lata da reloader rin nga ron ma'am. Pala handa nga aramidon ko mati sa bali nga store nga kaasim mo dagiti pada nga aglako manulang ayam mo ti magangganan siya ti ma'am ko. Sabi lang mo ti piso-piso. Agtutuloy ti palagip ti pulisya, tinananay a panaganan, ken saan aliwayan dagiti importante a gamit. Iwasan tayong likodan maliwayan dito gamgamit tayo ta dito krimen gamin no awan ti tsansa dagito mga aramid ket handa met lang nga maalaw no maaramid dito krimen nga obranda tahantay ikanso dati tsansa. Jessica Boreta, Balitang Solid North.